Канд къӕлиндары нымадмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ боны ахастӕй дӕр фӕззӕг йӕ бартӕ йӕхимӕ райста ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Бон фӕцыбырдӕр, уӕдӕ уазал къӕвда бонтӕ дӕр бӕллиццаг не схондзынӕ. Зӕхкусӕджы дӕр хъыгдарынц ацы бонты, уӕлдай ӕнӕвдӕлон у. Хъӕуы йӕ нартхор холлагӕн ӕркӕрдын, мӕнӕу, хъӕбӕрхор рапс ӕмӕ ӕндӕр фӕзгӕндтӕ байтауын. Рӕхджы райдайдзысты хуым кӕнын дӕр. Зӕхх хъуамӕ зымӕджы баулӕфа ӕмӕ баумӕл уа. Ӕппӕт уыцы куыстытӕ цӕуынц куыд Уӕрӕсейы, афтӕ нӕ республикӕйы хӕдзарадты дӕр. Ӕвдисӕн уыдыстӕм мах дӕр Рахизфарсы районы хъӕууонхӕдзарадон кооператив Арты куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕн. Биганаты Гия Бӕтӕхъойы хъӕуы быдыртӕм рацӕуы райсомӕй раджы ӕмӕ дзы суанг изӕрдалынгтӕм фӕллой кӕны. Бирӕ кусай? Бузныг. Цал азы кусӕм? Гуырдзиа 91 азы ралӕгтӕн уӕдӕр мӕм колхозы кусӕм, абон та тауӕм мӕнӕу. Мӕнӕу куы фӕдтасти хъӕбӕрхор, алӕбон дӕр куысти. Уарын бон йеддӕмӕ иу дӕр алӕбон быдыры сты. Дӕ техникӕ хорз кусы? Ой, кусы. Иу хатт дӕр ремонт дӕр хъӕуы дӕ бынтон итхонӕг. Фӕлтӕрджын механизаторты ӕмрӕнхъ фӕсивӕд дӕр. Лӕппутӕ арӕхстджынӕй мыггаджы нӕмгуытӕ бавгӕнынц гуыффӕй ӕмӕ сӕ сӕрмагонд техникӕйы фӕрцы мӕры бын фӕкӕнынц. Ацы хатт Рахизфарсы районы зӕхкусджытӕ фӕззыгӕндтӕ хъуамӕ байтауой 2000 гектары фӕзуатыл. Ныртӕккӕ ӕппӕт разӕй мах кусӕм хъӕуы, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ мах байтауӕм зымӕгон культурӕтӕ се ппӕт дӕр еуи. Уыдон та ахсынц фӕзуат 2000 гектарӕй уӕлӕмӕ. Ӕмӕ уый гыццыл фӕзуат нӕу, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ уже райдыдта октябрь. Ӕмӕ октябры алы бон кусынмӕ нӕ бӕздзӕнис. Фӕлӕ архайын хъӕуы ууыл, ӕмӕ рӕвдздӕр бавналӕм ӕмӕ байтауӕм хосы фӕзуат иууылдӕр. Дон фыццӕгӕм ӕнусы зӕхкусӕгӕн ӕнӕ нырыккон техникӕйӕ зын у, хӕдзарадтӕ дзы цух не сты. Ну, техникӕйы фӕрӕзтӕ махмӕ ис алкӕмӕ дӕр. Зӕронд куыст чи кӕны хоры куыст, уыдонмӕ се ппӕт дӕр сты техникӕ дӕр, мӕнӕ трактортӕ, мӕнӕ культиватортӕ, тауӕнтӕ, алыдӕр нӕм ис. Ӕрмӕстдӕр нӕ мӕнӕ рӕстӕг бауадзӕд кусын, ӕндӕр мах цӕттӕ стӕм алцӕмӕй дӕр. Адӕмӕй дӕр нӕм ис хорз зоны, йӕ куыст хорз чи зоны, ахӕмтӕй стӕм мах ифтонггонд алцӕмӕй дӕр. Зӕрмӕ куы вӕййы Хорснайӕн бонтӕ куы вӕййынц, уӕд нӕм вӕййы фӕсивӕд дӕр тынг бирӕ. Мӕнӕ куы фӕкӕнӕм холлаг фосӕн, уӕддӕр дзы вӕййы тынг бирӕ ӕрыгон лӕппутӕ. Ӕмӕ уый фӕрцы скӕнӕм холлаг фаг зымӕгиуат фосӕн. Туаты Зелим районы хӕдзарадты куыст хорз зоны, куыд зӕгъы, афтӕмӕй иууылдӕр сты ерысхъом. Нӕм уыцы ерысдзинад уый кӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Уымӕн ӕмӕ уый разӕнгард кӕны адӕмы куыстмӕ. Фӕлӕ махмӕ уыцы хорздзинад нӕма хӕццӕ кӕны. Германӕн дӕр уыдтӕн дӕлӕ Уырысы бӕсты дӕр, дӕлӕ раздӕр куыстон Тверской областы. Ӕмӕ уым афтӕ у. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн чи равдиса, уымӕн лӕвӕрдтой машинӕ, иннӕмӕн лӕвӕрдтой значит, холодильник, ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ махмӕ уыцы хорз ӕгъдау конд нӕма у. Хуыздӕрты фӕзмынын хъӕуы, зӕгъгӕ, дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ. Гӕнӕн ис, ӕмӕ канд Рахизфарсы районы нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт хӕдзарӕдты дӕр кӕрӕдзиимӕ ерыс кӕнынмӕ кӕй февналдзысты. Ныр та ма уал фӕззыгон быдыртӕй байтыдтой 9000 гектары. Куыстытӕ райдыдтой Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районты. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы фӕззыгӕндтӕ хъуамӕ бацахсой 5000 гектары. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй зӕхкусджыты фадӕттӕ цух ницӕмӕй ӕййафынц. Уӕдӕ мах дарддӕр нӕ программӕ хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕ фӕнды базонын, ацы аз цы тыллӕг систой, уымӕй куыд разы сты специалисттӕ, стӕй фӕзыгӕнд куыстытӕ цы сты, уыцы фарстатыл аныхас кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады управленийы директоры хӕдивӕг Кцойты Аланимӕ. Дӕ бон хорз. Кӕй бон уый хорзӕх уӕд, алы бон гас нӕм цӕут, мӕнӕ быдыртӕм. Гайддӕр ма нӕ абӕрӕг кодтат. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ абӕрӕг кодтам уый тыххӕй, ӕмӕ ныртӕккӕ сымах, ӕвӕццӕгӕн, банымадтат, цы тыллӕг ӕркарстат ӕмӕ бахастат мустӕм, уый цас рауад ӕмӕ йӕ хӕрзхъӕддзинад. Мӕ нӕ фӕнды уый базонын, ӕмӕ та уӕд дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм иннӕ фарстытыл. Ӕвзӕр зӕгъӕн дзы нӕй, цы тыллӕг ӕркарстам. Ӕртыккаг класстӕй цыппӕрӕм классмӕ гӕсгӕ нын рауадис. Ома ӕртыккаг цыппӕрӕм класс уый хуымӕтӕг адӕмӕн, ӕвӕццӕгӕн, ницӕуыл дзуры, цӕмӕ гӕсгӕ бӕззынц, ӕртыккаг къласӕй цы ис скӕнӕн, цыппӕрӕм къласӕй цы ис скӕнӕн. Ӕртыккаг класс кӕй хонӕм, уый бӕззы дзул кӕнынӕн, мӕнӕ макъаронтӕ. Цыппӕрӕм кълас дӕр хорз у дзул кӕнынӕн, фӕлӕ йӕ хӕрзхъӕд гыццыл цауддӕр вӕййы. Ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, цы тыллӕг сӕмбырд кодтам ӕмӕ бакуыстат, уый канд нӕхи республикӕйы фаг у ӕви ма ис кӕдӕмдӕр арвитӕн, ӕви нын фаг дӕр нӕу? Раст зӕгъгӕ, искуыдӕм арвитынӕн фаг нӕу. Нӕхи республикӕйӕн дӕр бынтон фаг нӕу. Хъӕудзӕн ма нӕ ӕрбаласын ӕмӕ ласынц амалхъом адӕм чи, уыдон ласынц, чи кӕмӕ дукани, кӕмӕ базарад кӕны ӕмӕ ласынц, мӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ хорз хӕрзхъӕд ссадӕй ӕфсӕст уыдзӕнис. Ксма санкцитӕ куы нӕма райдыдтой, уӕд фарстатӕ хъӕуон хӕдзарад дӕр ӕнцондӕр лыггонд цыдысты. Ныртӕккӕ уый дӕр куыддӕр фӕбӕрӕг ис, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй ма цавӕрдӕр мыггӕгтӕ, хъацӕнтӕ ласт цыдысты фӕсарӕнтӕй. Иуӕй хорз сты санкцитӕ, иннӕмӕй та къуылымпы кӕнынц. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд хӕрзхъӕд мыггаг фылдӕр ластой фӕсарӕнтӕй. Мӕнӕ мӕнӕу, хъӕбӕрхор, уыдон Уӕрӕсемӕ йӕхимӕ сты. 90 центнермӕ чи дӕтты, ахӕм мыггӕгтӕ Уӕрӕсе кӕны мӕнӕ мӕнӕуӕй, хъӕбӕрхорӕй. Ер куы райсӕм иннӕ культурӕтӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ сойӕ, ӕхсынӕн, рапс, уӕд рӕстӕмбисӕй фӕсарӕнтӕй ласынц хӕрзхъӕд мыггаг. Ӕмӕ нӕ уой гыццыл бакъуылымпы кӕндзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ ныртӕккӕ Уӕрӕсейы институтты уол архайынц, цӕмӕй Уӕрӕсе нӕ мыггагӕй ма баззайа. Хъыгагӕн, мыггаджы куыст у зын куыст, ӕмӕ афӕдзмӕ не скӕндзынӕ, дыууӕ азмӕ не скӕндзынӕ, кусын дзы хъӕуы 7-10 азы ӕппынкъаддӕр наукон куыст. Цӕмӕн баззадыстӕм афтӕ, уый та мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты гыццыл уыцы институттӕ фӕкъуылымпы сты, цард гыццыл уӕззау уавӕр уыди ӕмӕ уый тыххӕй гыццыл фӕкъуылымпы сты. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ наукон институтты фӕстӕ фӕлварынц уыцы мыггӕгтӕ Россельхозцентр кӕй хонӕм, уыцы куыстуат ӕрӕджы уыдысты Ӕрхонкӕйы дӕр, стӕй ма кӕмдӕрты Зилгӕй, ома цы цы рауад, уый сбӕрӕг кӕной, зӕгъгӕ. Нӕ уацхӕссӕг уыди семӕ ӕмӕ байхъусӕм, цы рауад, уымӕ. Фарныхъӕу ӕрӕджы бӕрӕгбонхуыз уыд. Ӕрӕмбырд дзы сты Уӕрӕсейы хуыздӕр наукон куыстуӕтты иугондты минӕвӕрттӕ ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон продукци уазджытӕ. Специалисттӕ бӕрӕг кодтой нартхоры гибридты хӕрзхъӕддзинад, рауагътой сӕ нӕ бӕстӕйы селекционертӕ. Сӕ сӕйрагдӕр хӕс у бынӕттон куыстуӕтты фылдӕр хойраг уадзыныл бафтауын. Хъуамӕ нӕ паддзахады цӕрджытӕ хи продукцийӕ ӕфсадӕм. Никто не знает, что будет будущей весной, будут ли с нами иностранные фирмы работать или нет, поэтому правительством нашей страны, руководством, Министерством сельского хозяйства страны, департаментом растениеводства поставлена задача, чтобы мы перешли на самообеспечение семенами. То есть в рамках импортозамещения мы могли заменить иностранные семена семенами собственного производства. Нам нужно переходить на собственные отечественные семена кукурузы. И не только кукурузы. Мы будем идти дальше в этом направлении. Сегодняшний семинар он очень важен. Нам нужно быть вместе, общаться, слышать друг друга, понимать друг друга. И чтобы все одинаково видели картину, которая сегодня складывается в семеноводстве. Уазджытӕн равдыстой нартхоры дыууын фараст хуызы. Колхоз Ильичы фӕдзӕхстытӕм гӕсгӕ фӕзуатыл сӕ ныссагътой уалдзӕджы. Алы гибридӕн дӕр дзы ис цӕттӕдзинады бӕрӕггӕнӕн ӕмӕ миниуджытӕ. Кусын дӕр семӕ хицӕн хуызтӕй хъӕуы. Колхозы ма тауынц Ладожский, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, нартхоры уыцы хсӕз хуызы. Цӕгат Ирыстоны зындгонд сты. Гибридтӕ рауагътой Краснодары крайы. Уыдон та сӕ уидӕгтӕ ауагътой Ирыстон быдырты. Данный посев у нас Хор байтыдтам мӕй райдайӕн, фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй гибридтӕ хур иу гыццыл асыгъта. Уымӕн ӕмӕ алцыдӕр адӕймагӕй аразгӕ нӕ вӕййы. Ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм бӕрӕггӕнӕнтӕм. Иу ахӕм дӕнцӕг ма ис Рахизфарсы районы Зилгӕйы хъӕууонхӕдзарадон кооператив Доны быдырты. Мадзал аразджытӕ барӕй равзӕрстой дыууӕ бынаты. Фӕндыд сӕ нартхоры гибридтӕ боныхъӕды алыхуызон уавӕртӕн куыд фӕразынц, уый фенын. Для чего мы сделали? Цӕмӕн равзӕрстам дыууӕ бынаты? Уымӕн ӕмӕ нӕ фӕндыд рабӕрӕг кӕнын, нартхор гибридтӕ боныхъӕды алыхуызон уавӕртӕн куыд фӕразынц, уый. Фидӕны нӕ фӕнды нӕ республикӕйы агропромышленнон къабазы куыстуӕттӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕртты ӕрбахонын, цӕмӕй сӕхи цӕстӕй феной, нӕ республикӕйы хуыздӕр цавӕр гибридтӕ рӕзынц, уый. Мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты 250 адӕймагӕй фылдӕр. Наукон иртӕстытӕ пайда уыдзысты фидӕны тыллӕгӕн. Фӕлӕ сӕ иумӕйаг хатдзӕгмӕ гӕсгӕ, республикӕйы авналӕнтӕ нартхор зайын кӕныны хъуыддаджы дызӕрдыггаг не сты. Ӕлборты Алисӕ, Дедегкаты Мӕирбег, Дудайты Артур, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй программӕ Хӕдзарадонӕн. Бузныг Алисӕйӕн, ды дӕр уыдтӕ ӕвдисӕн ацы куыстӕн, нӕ? Ӕз дӕр дзы уыдтӕн ӕвдисӕн, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Россельхозцентр тынг хорз хъуыддаг бакодта, заманай куыст бакодта. 30 мыггаджы бӕрц уыдысты ӕмӕ дзы дыууӕ климатический зонӕ кӕй хонынц, уыцы ран сбӕрӕг кодтой, куыд зайынц, цас тыллӕг дӕттынц. Тыллӕг фснайыны хабӕрттыл куы дзурӕм, уӕд мӕнӕу, ома зӕххӕй, цы зӕххы бынӕй цы рцӕуы, уымӕй дарддӕр ма нӕм ис дыргъдоны куыст дӕр. Уыцы куыст куыд лыггонд цӕуы? Дыргътӕ тонын афон у. Тонынц хӕдзарадты, мӕ нын куыд фехъусын кодтой, сӕ тыллӕджы бӕркад ацы аз хуыздӕр у фаронимӕ абаргӕ. Мӕ кӕсдзыстӕм, мӕ нын кӕд хорз тыллӕг ӕртониккой. Уӕдӕ ма ныртӕккӕ картоф дӕр къахынц, нӕ? Картофы фӕзуат дӕр нӕм ис Ирыстоны. Уӕхӕдӕг ӕй зонут, фатагры архайынц. Уымӕй дарддӕр ма цалдӕр хӕдзарадмӕ ис картофы фӕзуӕттӕ. Райдтой къахын, мӕн ын куыд хъусын кӕнынц, нырма уал тыллӕг хорз у, хӕрзхъӕд картоф у. Ӕмӕ баксыстӕм сӕм, кӕд Ирыстоны фаг, нӕ республикӕйы фаг, кӕд Ирыстоны уаид картоф. Тӕккӕ мах стӕм быдыры ӕмӕ уынӕм, зӕхкусӕг уӕддӕр фӕллой кӕны, ома кӕд фӕззӕг йӕ бартӕ йӕхимӕ райста, уӕддӕр тыллӕг ӕфснайд ӕрцыдис, уӕддӕр ма ис ӕндӕр куыстытӕ. Уыцы куыстытӕ ныртӕккӕ цы сты, цӕуыл фыдӕбон кӕнынц зӕхкусджытӕ ӕмӕ цы тауынц? Раст зӕгъыс, зӕхкусӕг ӕртӕккӕ ӕнӕгуыст нӕу. Куысттӕ, фӕззыгон куысттӕ сӕ тӕккӕ тӕмӕны бацыдысты. Тауыны куыст кӕнӕм ӕртӕккӕ хӕдзарадты, кӕцыдӕр хӕдзарадты надхор ӕфснайыны куыст кӕнынц. Мӕнӕ кӕрдын райдыдтой. Холлагӕн Холлагӕн. Фӕлӕ мӕнӕ уӕхӕдӕг куыд уынут, ӕртӕккӕ ацы быдыры мӕнӕу тауынц. Бындур ӕвӕрынц ног азӕн, цӕмӕй хорз тыллӕг сисӕм. Ома йӕ тыллӕг бӕрӕг уыдзӕнис иннӕ аз сӕрды, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Иннӕ аз сӕрды тыллӕг бӕрӕг уыдзӕни. Ӕмӕ архайынц, цӕмӕй хорз тыллӕг сисӕм. Ныртӕккӕ Бӕркадджын тыллӕг. Рдӕбон дзырдтам, санкцитӕ фӕбӕрӕг сты, ӕмӕ ӕппӕтӕй хӕст сты ӕртӕккӕ зӕхкусджытӕ, фермертӕ, цӕмӕй мыггаг дӕр сӕм уа, цавӕрдӕр хъацӕнтӕ бахӕссын хъӕуы, уыдон дӕр сӕм уой. Рӕстӕг ӕртӕккӕ уал нӕм алцыдӕр ис. Хъуаг ницыма ӕййафӕм. Мыггаг, хӕрзхъӕд мыггаг нӕм ис. Мӕнӕ нын Россельхозцентр куыд фехъусын кодта, мыггаджы хӕрзхъӕд сбӕрӕг кодтой ӕмӕ у хорз. Алы хӕдзарадмӕ дӕр ис фаг мыггаг. Цы рапсы мыггаг, цы хъӕбӕрхор, цы мӕнӕуы мыггагмӕ архайынц, тауынц. Удобренитӕй дӕр уӕдӕ хъуаг нӕма ӕййафӕм, раст зӕгъгӕйӕ. Хъуаг кӕд баййафӕм, уӕд хостӕй. Стӕй мӕнӕ ӕрдӕбонмӕ загътон, ӕндӕр мыггӕгтӕ, ӕхсынӕны мыггаг, сойы мыггаг, фӕлӕ кӕд та уыдонӕй дӕр хъуаг нӕ баййафиккам. Ӕмӕ фарон цы фӕзыгӕндтӕ байтыдтат ӕмӕ абон цы таут, уыдонӕн сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтат быдыры фӕзуӕттӕ ӕви къуындӕгдӕр фесты? Фаронимӕ абаргӕ ацы аз фӕзыгӕндтӕ байтаустӕм гыццыл фылдӕр, кӕд нӕ боныхъӕд бауадза, уӕд афойнадыл сӕ бацархайын хъӕуы байтауын, цӕмӕй хуыздӕр нын ӕрзайой. Ахсджиаг у алы бонӕй, мӕнӕ бӕзгӕ бон кӕй фӕзӕгъынц, нӕ уымӕй спайда кӕнын. Ныртӕккӕ фермертӕ, чи зоны, сӕ хъӕстӕ ӕрбахӕссынц, кӕнӕ сын фӕллойгӕнӕг нӕ фаг кӕны, кӕнӕ сын мӕнӕ трактор уынӕм нӕ, трактор дӕр хъуамӕ ифтонг уа канд артагӕй нӕ, фӕлӕ ивӕн хӕйттӕ дӕр ын хъуамӕ уа, уӕддӕр асӕттын дӕр зоны. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ цы сты? Ис ахӕм фарста, кӕмӕй тыхсы фермер кӕнӕ зӕхкусӕг? Зӕхкусӕг тыхсы, хъыгагӕн тыхсы. Уымӕн мӕнӕ ӕрдӕбон ма загъд ис санкциты тыххӕй. Бирӕ хӕдзарадты фӕсарӕйнаг техникӕ кусын райдыдтой ӕмӕ кӕд нырмӕ хъуаг не ййӕфтой фӕсарӕйнаг техникӕйӕ ивӕн хӕйттӕй, уӕд ӕртӕккӕ ныл санкцитӕ сӕвӕрдтой ӕмӕ бирӕ техникӕйӕн ивӕн хӕйттӕ нал ис. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, Уӕрӕсе ӕнцад нӕ лӕууы, кусы, архайы, заводтӕ кусынц ӕмӕ нӕхи техникӕ дӕр ӕххуыс уыдзӕнис. Алан, хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕг ахсджиаг фарста у ӕрмӕст хъӕуы хӕдзарады къабаз нӕ, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ алы куысты дӕр, ома мобилизацийы рӕстӕг куыстхъом адӕм хъуамӕ се фсӕддон хӕс ацӕуой ӕмӕ йӕ сыххӕст кӕной, зӕгъгӕ. Хъӕуы хӕдзарадыл уыцы фарст куыд фӕбӕрӕг уыдзӕнис? Раст дын куы зӕгъон, Лада, уӕд фӕбӕрӕг и. Мӕнӕ министрадмӕ дӕр цалдӕр лӕджы ӕрбацыдысты. Тохы быдырмӕ ӕфсадмӕ кӕй кӕнынц, ахӕмтӕ ӕмӕ дзы цалдӕр сты, мӕнӕ грантты нӕм чи райста, уыдон. Емӕ ӕртӕккӕ ууыл кусынц, цӕмӕй уыцы грантты чи райста, уыцы хӕдзарадты къуылымпыдзинад ма баййафой ӕмӕ ӕхгӕд ма ӕрцӕуой. Ӕмӕ архайынц, цӕмӕй ӕртӕккӕ кӕнӕ сӕ ӕндӕр лӕгыл сбӕлвырд кӕной уыцы хӕдзарадты ӕмӕ ӕхца кӕронмӕ райсой ӕмӕ бакусой, цӕмӕй грант кӕй хонынц, уый куыд ӕмбӕлы, афтӕ сбӕлвырд кӕной. Куы нӕ сбӕлвырд кӕной, куы нӕ бакусой грантты, куы нӕ сыххӕст кӕной, уӕд сӕ фӕстӕмӕ государствомӕ, паддзахадмӕ раттын хъӕуы уыцы хца, мӕ хӕдзарадтӕ ӕхгӕнын хъӕудзӕн. Афтӕмӕй афтӕ нӕ рауайдзӕнис, ӕмӕ адӕм, ома, хойрагӕй тыхсын райдайдзысты? Хойрагӕй тыхсын хъуамӕ ма райдайӕм, уымӕн куыст цӕуы, архайынц. Быдырты чи кусай, куы нал уа, уӕд та? Уыдзӕни. Быдырты кусӕг уыдзӕнис, хистӕр кар фӕлтӕр уӕддӕр кусынц, бынтон нӕ кусӕг нӕ баззайысты нӕ быдырты. Ды дӕхӕдӕг дӕ фӕлтӕрджын гыццыл лӕппуйы райдыдтай быдыры кусын. Зӕгъӕм, дӕ сӕр бахъуыдис быдыры, уӕд мӕнӕ тракторыл сбадис ӕмӕ йӕ скусын кӕнис ӕмӕ дзы бакусис. Бӕгуыдӕр бакусдзынӕн. Быдыры колхозы ахуыр размӕ дӕр фӕкуыстон, скъоламӕ куы цыдыстӕм, уӕд алы аз дӕр нӕ быдырмӕ дӕр кодтой, куыстам, ӕвдыстой нын техникӕ дӕр, куыд кусын хъӕуы ӕмӕ уӕдӕ институты куы ахуыр кодтон, уӕддӕр нын бацамыдтой, куыд кусын хъӕуы техникӕйыл ӕмӕ тавафси не ххуыс кӕм хъӕуа, уӕлдӕр хицауадӕн мах дӕр кӕд гӕнӕн нал уа, уӕд сбаддзыстӕм трактортыл ӕмӕ бакусдзыстӕм. Хъӕуы хӕдзарады быдырты бакусдзыстут? Бакусдзыстӕм. Ӕндӕр гӕнӕн куы нӕ уа, уӕд бакусдзыстӕм. Фӕлӕ Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ хӕсты цӕхӕр тагъд рӕстӕг куыд басабыр уа. Кусын та ӕрмӕстдӕр хъӕуон хӕдзарады быдырты куыд хъӕуа, нӕ? Хӕдзарадты, хъӕуон хӕдзарады быдырты куыд кусӕм, уыцы арфӕ нӕ уӕд. Советон рӕстӕджы хорз фӕлтӕрддзинад уыди, скъоладзаутӕ-иу быдырмӕ ракодтой ӕмӕ сӕ ахуыр кодтой. Нӕ дӕм кӕсы хорз уыцы хъуыддагмӕ ногӕй раздӕхын? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хорз хъуыддаг уыдис. Скъоладзаутӕ, кӕстӕр фӕлтӕр ахуыр кодтой зӕхкуыстыл ӕмӕ сын амыдтой, куыд кусын хъӕуы, ӕмӕ сӕм цыдӕр зонындзинӕдтӕ фӕзындис. Уӕдӕ уый фӕстӕ скъолайы ахуыры фӕстӕ-иу бацыдысты хъӕууонхӕдзарадон институтмӕ дӕр. Мӕ хъуаг не ййӕфта хъӕууонхӕдзарадон институт дӕр ахуырдзауӕй. Хъыгагӕн, ӕртӕккӕ хъӕууонхӕдзарады бирӕ кусӕг нал ис. Зын куыст нӕм у, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц, фӕлӕ та кӕд схорз уаид. Уыцы хъуыддаг дӕр мӕ ӕрыгон фӕлтӕр кӕд раздӕхиккой се ргом зӕххы куыстмӕ. Зӕхх нӕ дарӕг у ӕмӕ нӕ зӕххӕй цард нӕй. Уый раст у. Алан, ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, кӕд зӕххы куыст кӕнынмӕ бирӕтӕ цӕттӕ не сты, уӕд афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ Ирыстоны зӕххытӕ ӕгуыстӕй цавӕрдӕр хӕйттӕ баззайдзысты? Ӕви се ппӕт зӕххытӕ дӕр кӕуылдӕр фидаргонд сты ӕмӕ сӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ бакусой? Ирыстоны зӕххытӕ иууылдӕр сты фидаргонд хӕдзарадтыл, ис дзы кооперативтӕ, ис дзы акционерные обществотӕ. Куыстуӕтты архайд ӕртӕккӕ сын алыхуызӕн у. Фӕлӕ кусынц, архайынц, цӕмӕй иу зӕххы гӕппӕл дӕр нӕ куыстӕй ма баззайа. Хъӕууон хӕдзарады куыст мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, алывӕрсыг у нӕ, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ерма ахсджиаг цы у мелиорацион куыст сног кӕнын, уымӕ куыд кӕс? Нӕуӕдзӕм азты мелиорацийы куыст фӕкъуылымпы, быдыртӕ ӕнӕдонӕй баззадысты, сӕ хӕтӕлтӕ пырх ӕрцыдысты. Ӕмӕ уый тынг нӕ къуылымпы кӕны. Ӕртӕккӕ Ирыстонӕн йӕ фылдӕр зӕххытӕ донхъуаг куы нӕ ййафиккой, уӕд нӕ тыллӕг цы фӕкӕниккам, уый дӕр нӕ уаид. Фӕлӕ Ирыстонӕн йӕ мӕнӕ климатический зонӕ кӕй хонынц, уый ахӕм зонӕ у ӕмӕ фылдӕр у, йӕ фылдӕр хай у хус зонӕмӕ чи хауы, уый. Ӕмӕ дзы хъӕуы мелиораци. Фӕстӕмӕ нӕ сног кӕнын хъӕуы доны хӕтӕлтӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ууыл дӕр кусы нӕ министрад, цӕмӕй хӕтӕлтӕ саразой. Уӕрӕсейы министрад дӕр дих кӕнынц ӕхца, стӕй гыццыл ӕхцатӕ нӕ, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы кӕд нӕ къухы бафтид мелиораци сног кӕнын. Ӕртӕккӕ Уӕрӕсейы хицауад радих кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ мелиорацийӕн, ӕмӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕм дзы ӕрхауа ӕмӕ бакусӕм нӕ мелиорацийыл. Ныр та уал зӕрдӕ дардзыстӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ ацы быдыры цы мӕнӕу байтыдтой, уый хур кӕй нӕ басудздзӕн ӕмӕ сӕрды кӕй райсдзыстӕм хъӕздыг тыллӕг. Бузныг, арфӕйаг ут. Зӕххӕн чи лӕггад кӕны, бӕркад дӕр уымӕ цӕуы. Разӕнгард фӕллойӕ адӕмы цард хуыздӕр кӕй кӕндзӕн, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.